Añár eçé forisoy di, añí Arif Abdul forisoy di, yián añí beci manúic no sini. Forisoy hoó de yián, ekkán zaga mazé eçé, añí zindigi ciyara dekí, kessú kessú online mazé bout interview mazé zare dekí, forisoy di yián sobse foila important buzá de, most important. Yián Allah buli añí forisoy dito sai. Añár nam asé Hairul Islam, añí Camp 7 ot táki, añí Bormar Salipara. Toi añí ham gorí de Rohang Heritage Center, NTCS, bútore ekkán asé. Ere arekkán diye niki diye leadership, arekkán diye community transformation. Yiánor hotá onora ziyán niki Kaiser bái solar, yiánor mazé jinis yián gorí zagói. Añára dekí de añárar fuañijja fuain ókkol ehón online hísabe asé. Zibá niki onora sino Kaiser Hussain, ibá asé añár classmate. Toi héndilla héndilla aró bout manúic asé, president de hín ó añár classmate, añí bout zagat dekí, añí nizore nize proud óiye, añárar fuañijja fuain héndilla kaber óiye. Héndilla onora fuañijja fuain onora proud feel gorí fara foribó, yián Allah yián hoó zar. Zaga yiánor mazé ibár zoriya invitation receive gorá giyé de yián mone gorí zai. Ar onora zodi cúkuriya, ibá bondú añí ibár icára diya añí ibá en lage. Zaga yiánor mazé hono añára hotá hoibar de dur qualify añára no. Kintu añárar koumor weakness or zoriya, añárattún boro boro hasti ókkol milai no faronor zoriya, oníke no goríle yián dur mazé eri zagói foribo de nolla. Ze faijje tattú dóri boi táa foré. Leadership hoó de hín, onora zibá niki foror, ibár mazé kúbi unique initiative. Endilla initiative ar kemfor mazé no ór. College, university mazé zaileyó, ere hono fana no sole, ere misá hotá hoi faribo de, añára buijjí. Onora zendilla niki online óileyo, zendilla kucíc gorí foror, onorar bútottu añár student beci asé. Zendilla kucíc gorí foror, hín añí dekí de, héndilla gorí añára no gorí, faidda hotá. Kintu añára ekkán jinis cíki, 17 tonor, 17 kisímor manúic, 20 kisímor manúic, ekkán tonor mazé dóilla bolla zagar manúic, ekkán zagar dola ói, añára ekkán jinis cíki de, yián óilde communication, manner. Ar ekkán óilde hospitality. Keéngori ekzone ekzonor matá bura ziyán niki asé, jinis yián cíki. Yián óile zindigi ere ki, bekkúne yián fúniyore realize gorí faribo. Tóile añáre ziyán niki topic de yián óilde leadership. Kaiser Hussain zibá niki aijja fonná gorí, ere boi táile faitto. Kintu bout dóilla research ar gore, bout kitab ókkol lekí, hoó uggwá kitab mane añí ot faiyí. Kessú maincé koumolla zodi ham goródde óile, koumor ham goródde yián kurbani goródde óile, tuar maincé zodi asé. Lekká asé, history book or mazé lekká asé, añáttu asé, añár center ot asé. Tui yián kurbani goródde no, tor koumolla tor zimma adai goródde. Yián sacrifice goródde no, yián tor responsibility. Beci maincé hoó, añí koumor ham gorídde, koumolla ham gorídde, koumolla ham goródde no, tuáñr zimma adai goródde. Yiánottú leadership or mani edde, onora ze zettór asó, zetún elóm foijjó, onorattú zodi one zodi duwá báiye dór óiye de, tuñí uggwá leader, tuáñttú hítarare leadership gorá foribó. Baiccá, leadership start óiye de nizor górottú. Leadership hoó de íba, onorar góror family mazé zodi one boro óiye, one uggwá leader. Tóile onorar family re, onorattú onor leadership loi sola foribó. Becbák kemfor contest ibá loi buzá za de, kemfor mazé duwá uggwá morotfua táile tará sóori gorí hísabe, tará ekká tiya toka hamai fari hísabe, bekkún ítarar hotá manito sa, ma baf to fuaintor hotá mane de. Duwá uggwá tiyalla gorí, kintu tuáñttu leadership kúbi faiyalli, tuáñttu yiánore zodi, onor elómore zodi apply gorí goródde óile, tuáñttu onor leadership or mazé óibo. Arekkán hotá óilde, onora in leadership or fúañti community ibáre transformation. Yián óile aijja ki gorí, dure mikká za foribo, 1942. Ar ei fonná gorí baade, fonná gorí ki Allah, fonná gorí táikko niki nizor koumore muntu diya foribo. Nizor community re, nizor koumore, añárattún bodola foribo. Nizor koumor asól history re, authentic history re añárattún duniyar muntu aní diya foribo. Inkar gorí no fare de héndilla document, héndilla de asé, añárar ki reference, dolil, dolil di diyore, honó uggwá maincé añárar híinore inkar gorí no fare. Zendilla niki onora fonná foijjó, 1942, Macor 23 tarík, mare 27 taríkot, ze mara maijjé, ze niki British hukúmot goijjíl, Japan ai goillíl gái 23 taríkor mazé. Ammoto Japanor lorai íba, British giyói, ádar ki suri giyói, Mogor átot accíl. 28 taríkot cúru goijjí, cúru gorí, Mog mazé mara cúru goijjí de, foila cúru Ruáingaré loi. Ruáingaré maitté, maitté, maitté cúru gorór mazé 29 taríkor mazé aillé Mog mazé ekkán doriya accíl. Doriya híyanor faní uddá saf gorí Ruáingalla bóli lal gorí giyói, faní lal ói giyói. Yar bade aste aste, aste aste, aite aite gura doriya lal ói aste lobboi sollé. Endilla aste aste to ze jinis iín añára muúntu raká foribó. Leadership ónor fore community transformation ki? Iín añárattú zinda gorá foribó, iín añárattú azi giyói. Añára hotá hoití de ere, añárar history kessú nai. Ek class loi añára 12 class loi, beggún murti asé, but ókkol asé, añára ki asé, ekká dehá za. Kessú nai, jinis iín ore añára hotá hoór somot bout manúic añára community teacher, community school mazé teacher ókkol asé. Oinno oinno NGO ókkol mazé teacher ókkol asé, kitab ki dóro onora cónibar dóri zai, añára student dila, kitab mazé ze lekí asé, añára ki student dila, dóri diba na, uçá ekká dóri. Hétolla mazé añárattú niyot fórok táibo manúic. Jinis ibá endilla accíl. Zene niki añára 1992 mazé añára Bangalíttú repatriation goijjé. 1,90,000 refugee repatriation goijjé, large scale repatriation goijjé de bái, 1992. Repatriation goijjé de ibár mazé, añárar card or mazé, repatriation form or mazé, Lumiu zagat Rohingya hoiyé accept goijjé de Bormar government. Ehón añára stateless buli. Toi onora tui jinis iín mone raká foribó. Ar óibo tor birth certificate or mazé account kagoj tará dito de Rohingya hoiyóre. Ei jinisor history document onorattú saito mone hoile añárar hé sai fariba, mone gorí fariba. Ar há, onora zai no faror, ere bout dhoilla camp or mazé asó, camp or context cúndor nai, safety nai, héndilla óile onora hañsé magi loi fariba, Kaiser báittú magot óile añí gari di fariba, onorattú ar lombor tákile añí onorare di fariba, kintu sai fariba, yián document rakí fariba, no aze fán document. Leadership óile ar ekkán jinis añí rakí de, iín kitab mozid óile kúbi lamba ói zagói, ar adjust óibolla buli añí kúbi toratori fura hom gorí ar bacát hoitó saidde. Ere leadership zibá niki asé iín óilde, añára uggúa alada alada leader de tolla, añára nizor nizor nosol aiyér de iínore nize zani de yián falla de fela baicca asé. Tuñí ziín zano, héte tuáñr manúic tuáñr uggúa banai fara foribó, at least uggúa. Yar fore bek banai fara zodi aró beci cúkuriya. Tóile tuñí ziín zano híin, aiyér de nosolor iín baki táke, falla diya no foribó né? Añí zani de iín, añí to asóle zana no tóile. Tóile ki beiya asóle no tóile, tóile añárar baicca, ebe toratori dóri ebe hazi zon goi. Leadership mane yián ó aiyé. Tóile añí bout kessú hotá hoi félaiyi. Añár hotáttu kessú onora ocánti mikká faile ekká maf gorí de, ekká lamba mikká dui baicca ese, eddur ma fura dile hotá beci accíl, aró manúic beci asé, aró corom lage goromot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.